Bakalan bonsai loa saya ini batangnya kecil. Saya dapatkan di pinggir got dekat rumah. Semoga dari kecil ini tumbuh menjadi besar. Nah, berikut ini cara menanam bakalan bonsai loa. Siapkan pot. Saya menggunakan pot diameter 10 cm. Media tanam arang sekam padi, campur tanah sampai merata, perbandingan 1:1. Masukkan media tanah ke dalam pot sampai 1/4 tinggi pot. Letakkan bakalan bonsai di tengah-tengah pot. Lalu timbun dengan media tanah sampai 2 cm dari pinggir atas pot. Nanti kalau ini berhasil, saya cari bakalan bonsai loa babon di pinggir sungai. Letakkan bakalan bonsai loa di tempat teduh. Saya biasanya kalau menanam bakalan bonsai tidak disungkup. Lakukan penyiraman kalau media tanah kering.